Kedamtang Phaikuni niphai 28 arni kangsam porphai 5 apor malom ihum Nagaon anat pen kevangbom Maruti 800 registration number AS19A 1898 lapen Diphu Road pen kevangbom ihum e-rickshaw mate tomtom kachetong ahir kangtangrak ajok bang 10 abangphu abangphi atum areng ahu so nanglo. Areng keso bang 10 angbong pen inut osomar ta do pusi chinipon. Areng keso atum amen lake Alan Timung, arta 10, Kale Ingtipi, arta 30, Bo-am Teron, arta 35, Dhiren Ronghang, arta 50, Krishna Ronghang, arta 10, lapen Gita Teronpi, arta 45 atum henlo. Areng keso bang 10 atum aphan tongsekot pen Bokolia Primary Hospital along ponsi se langponlo. Lapen aphi thu se kachelangthu pameji aphan Diphu Medical College along refer thudetlo. ঘটনাটো টমটমটো এইফালৰ পৰা গৈ আছে। আৰু সেইজনে সেনেকেও আহি আছে এইখন। অহাৰ লগতে আৰু টমটমৰ লগত খুন্দা খাই গাড়ীখন ঘূৰি বাছ, এনেকে আহে। মাৰুতি। গাড়ী, টমটমৰ গাড়ীৰ লগতে মানে চাৰিজন আছিলে, এটা শকত মানুহ, এটা গাভৰু মানুহ আৰু এটা সৰু মানুহ, পোৱালি মানুহ। লগে লগে আমি যে আহিছো, ধাও কৰি উঠিলে যে, তেতিয়া আমি দৌৰ মাৰি আহিছো, আহি পেলাই দেখিলো, গাড়ীৰ তলত মানুহ আছে। দিলো দাঙি পেলাই, পুলিচো আহি পৰিছে। আমি চবে দাঙি পেলাই উঠাই উঠাই পেলাই লগে লগে থানা গাড়ী আহিলে, লগে লগে আমি উঠাই থানা দি দিলো। সংকটজনক অৱস্থা মানে সেই বেচেৰা মুখ চুখ মানে ফাটি গ'ল। ইয়াৰ মাত বল নাই, তাক লৈ গ'ল মেডিকেল।